Deca zvezda. Kosmičko poreklo naše svesti. Postoji jedna rečenica koju je proslavio veliki astronom Carl Sagan, a koja je istovremeno i naučna činjenica i najlepša poezija. Svi smo mi zvezdana prašina. Svaki atom u vašem telu, ugljenik u vašoj koži, gvožđe u vašoj krvi, kalcijum u vašim kostima, sve to nije nastalo ovde, na zemlji. Iskovano je u vatrenom srcu umiruće zvezde. Milijardama godina pre nego što je naše sunce uopšte zasijalo. Mi smo, doslovno, deca zvezda. Ali ova priča postaje još neverovatnija. Jer jedno je biti sačinjen od zvezdane materije, a sasvim drugo je kada ta ista zvezdana materija otvori oči, pogleda u nebo i zapita se: ko sam ja? Ovo je priča o kosmičkom poreklu naše svesti. Da bismo razumeli poreklo svesti, moramo se vratiti na početak. Ne početak našeg života, već početak samih elemenata. U početku, univerzum je bio jednostavan, gotovo isključivo vodonik i helijum. Nedovoljno za kompleksnost života. Ali onda su se rodile prve zvezde. Ogromne, vrele lopte gasa. U njihovim jezgrima, pod nezamislivim pritiskom i temperaturom, dešavala se alhemija. Vodonik se pretvarao u helijum, helijum u ugljenik, kiseonik. Zvezde su kosmičke fabrike koje su stvorile gradivne blokove života. Kada bi te masivne zvezde umrle u spektakularnim eksplozijama, supernovama, one bi te dragocene elemente posejale po čitavoj galaksiji. Ta zvezdana prašina, obogaćena materijalom za život, putovala je svemirom, formirajući nove zvezde i planete, uključujući i jednu malu, plavu planetu, Zemlju. Dakle, naša veza sa kosmosom nije metaforička. Ona je fizička. Vi ste hodajuća, dišuća kolekcija drevne zvezdane materije. I tu dolazimo do najveće misterije. Imamo sve sastojke, ugljenik, vodonik, kiseonik, rasute po mladoj planeti. Pod pravim uslovima, ti atomi su se spojili u molekule, molekuli u prve oblike života. Ali kako? Kako neživa materija, iskovana u zvezdama, postaje živa? A onda još veći skok. Kako ta živa materija postaje svesna? Kako skup neurona, koji su u suštini samo specijalizovane ćelije od zvezdane prašine, stvara subjektivno iskustvo? Kako stvara osjećaj ja? To je takozvani težak problem svesti. Nauka može da objasni kako mozak funkcioniše, koje regije su aktivne kada osjećamo ljubav ili strah. Ali ne može da objasni zašto uopšte imamo ta osjećanja. Zašto svet ima boje, zvuke i mirise, umjesto da bude samo obrada podataka u mraku naše lobanje? Ta iskra, ta svest, to je možda najređi i najdragoceniji fenomen u čitavom univerzumu. A to nas dovodi do jedne prelepe, filozofske ideje. Šta ako svest nije samo slučajni nusprodukt evolucije? Šta ako je ona suštinski deo univerzuma? Neki filozofi i naučnici veruju da smo mi način na koji univerzum spoznaje samog sebe. Zamislite, 13,8 milijardi godina kosmos se širio, stvarao zvezde, galaksije, u potpunoj tišini i tami, nesvestan sopstvene lepote i veličine. I onda, na jednoj maloj planeti, zvezdana prašina se organizovala na tako kompleksan način da je stvorila nas. I po prvi put, univerzum je kroz naše oči video zvezdano nebo. Kroz naše uši čuo je zvuk vetra. Kroz naš počeo je da postavlja pitanja o sebi, da piše jednačine koje ga opisuju, da stvara umetnost inspirisanu njime. Kada osjećate strahopoštovanje gledajući Mlečni put, možda to nije samo vi. Možda je to univerzum koji kroz vas osjeća strahopoštovanje prema samom sebi. Vaša znatiželja je kosmička znatiželja. Biti dete zvezda nije samo činjenica o našem poreklu. To je poziv. To je podsjetnik da smo deo nečeg neizmerno većeg od naših svakodnevnih briga. Podsjetnik da u sebi nosimo nasleđe eksplodirajućih zvezda i strpljive evolucije.
To znači da je potencijal za čudo, za stvaranje i za razumevanje ugrađen u samu našu suštinu. Mi nismo samo posmatrači univerzuma. Mi smo univerzum koji je postao svestan. I to je možda najlepša i najmoćnija misao od svih. Šta za vas znači biti dete zvezda? Kako ova ideja utiče na vaš pogled na svet?